Hola amigos del canal, bienvenidos una vez más a un nuevo video tutorial en área 17 punto de tecnología. Vamos con este caso que está pasando ahorita, muy clásico en los celulares Redmi, varias referencias. Este caso tengo una Note 9S, ya la he destapado, es una Note 9S. Y el problema que está presentando es este típico problema que ella se queda en Redmi, se queda o reiniciando. A veces logra pasar de Redmi, a veces solo se queda en Redmi todo el tiempo. Y es un problema que ha estado pasando con varios modelos de celulares y pues quiero mostrarles que lo podemos solucionar sencillamente cambiando la batería. Entonces lo que les quiero mostrar en este tutorial, ya he subido dos videos con dos modelos diferentes con el mismo problema. Entonces eh, alguien podría pensar, porque esto pasa teniendo el celular buena carga, y está pasando. Mire, tiene 75% de carga. Esta batería alcanzó a mostrarme 75%, pero se reinicia el solito. Ahí se queda. Hay ocasiones en que alcanza a entrar al escritorio, como hay celulares que de pronto se les queda solamente en Redmi, vibra, ilumina la pantalla, Redmi, se va, vibra y lo mismo, se queda ahí como patinando. Muchos creerían que es el sistema, que hay que flashearlo, que hay que formatearlo, pero realmente este problema es la batería. Es como si el celular hubiese programado para que en cierto porcentaje de la batería o en cierto momento él quede de esta forma. Porque se lo voy a demostrar una vez más. Mire, hemos pedido la batería nueva. Ya ha llegado la batería acá, ya le hemos sacado de su empaque. Esta es la batería nueva y vamos a hacer la prueba. Como se pueden dar cuenta y como saben, siempre en mi canal no hacemos cortes en los videos. En la gran mayoría de videos no hay cortes para poder mostrar los casos reales de lo que nosotros hacemos. Bien, la forma de destapar este celular es sencilla, le dan calor a la tapa, lo pueden despegar, la tapa viene pegadita, se despega la tapita y luego quitamos los tornillos y levantamos esa tapita para llegar a donde está la batería. Mira, ahí está, todavía está en el mismo problema, ¿ve? Entonces lo que vamos a hacer es que vamos a desconectar la batería que él tiene, la batería viejita, sin cortes ni nada, para que se den cuenta que el video es real, auténtico. La batería nueva, vamos a conectarla. Conectamos la batería nueva. Ahí está. Vamos a colocar la batería nueva ahí y lo vamos a iniciar. Ahí está, Redmi, y vamos a darnos cuenta que el problema de una vez queda solucionado. Entonces, amigos, para que sepan este dato y no pierdan de pronto eh, dinero, o de pronto no los engañen, vayan a algún lugar y le digan otra cosa. Y es lo que está pasando con estos modelos. La línea Redmi, la Note 8, el Redmi Note 9, el Note 9S y varios modelos de Redmi está pasando con esto. Esto estaba pasando incluso con algunos modelos de Motorola. Estaba ocurriendo eso, que el equipo se quedaba reiniciando. Se en cuenta que el equipo no se reinicia, ya se conserva ahora sí. Podemos trabajar tranquilos, que ahora sí se conserva el equipo. ¿Sí? Entonces el problema, una vez más, lo mostramos aquí en el canal. El problema es la batería. Ese es el problema. Ya podemos apagar el equipo normalmente. Lo voy a encender una vez más para que se den cuenta que sí es cierto, no es que fue que casualmente funcionó y entonces dejé el video ahí. No, mire, vamos a iniciarlo otra vez. Está apagando apenas. Ahí está. Iniciando. Y nos vamos a dar cuenta que el equipo entra y no se reinicia, no se vuelve a reiniciar. Es problema de batería, hay que cambiar la batería, hay que comprar la batería y cambiarla. Entonces quería mostrarles, quería enseñarles esto una vez más, y cada vez que me llegue un modelo diferente se los voy a estar repitiendo en los videos para mostrar en qué modelos está pasando esto, en qué referencias, porque en todos los equipos cuando la batería hay que cambiarla no pasa esto. De hecho, al principio nos tenía un poco dudosos de por qué fuese la batería. Si la batería, es más, vea, esta batería nueva tiene 62% y la
la que tiene la viejita tiene 75%. Entonces es muy extraño, pero ese es el problema, es la batería. Mire, ahí está. ¿Sí? Ahí está el equipo trabajando, no se apaga ni nada. Vamos ahora sí a apagarlo. Entonces, amigos, espero que esta información sea muy importante, muy valiosa para ustedes y nos vemos en un próximo video tutorial en área 17 de tecnología.